Wifisteach. Is mis Roisin ó hús ma. In nuh, tá mí chun scéalaí na léamh dar bhenim an tarnapa mór. Agus nad rís ach gur tarnapa mór gríomh fan gíimiid. An tarnapa mór. Tránhóna a bháin, chuig fear amach sa ghardín. Chuir sé tarnapaí. Bhí an fear bra sásta leis féin, agus ghóil sé mógad té. Maidin, chuig an fear amach sa ghardín. Cad a chnug sé ach tarnapa mór. Ó bhí áthas an dahainir. Rug sé an tarnapa. Haring sé agus haring sé ach bhí an tarnapa rómhór. Chléig an fear a bhean chéile. Rug siad an tarnapa. Haring siad agus haring siad ach bhí an tarnapa rómhór. Chléig a bhean chéile amach. Rug siad an tarnapa. Haring siad agus haring siad ach bhí an tarnapa rómhór. Chléig a bhean chéile an iníon. Bhí an tarnapa rómhór. Chléig an iníon an madra. Bhí an tarnapa rómhór. Chléig an madra an gat. Ach, bhí an tarnapa a bhad rómhór. Chléig an cat an loch, agus rug siad an tarnapa. Haring siad agus haring siad. Amach leis an tarnapa, is mag rainiad nar legach go talmhiad. Ó, ach bhí an áthas sartha. An ihe san, dhéidir an tarnapa don dínéir. Gdí go gí mí a chéile ríist, slán go fólín!